Wethu olungileyo, Thixo wethu oyingcwele, ekuqalekeni kwemini yangoMgqibelo, Thixo wethu onamandla, sidibene apha, Thixo wethu oyingcwele, kulo mzi wakwaKopane, Thixo wethu olungileyo, ngemini, Thixo, yokugqibela, Nkosi ethu olungileyo, xa, Nkosi, ebudeni beveki bebelungisa, Nkosi ethu enamandla, belungiselela le mini, Thixo wethu oyingcwele, kufike lo thuba, Mongameli ohlele emazulwini, okokuba, Thixo wethu onamandla, bayokuncama bavuthulula izandla. Nkosi ethu oyingcwele, nazi Mongameli, Thixo, naba abafundisi, nali bandla, Nkosi, elizawuqhuba lo msebenzi. Thixo wethu olungileyo, simema ke, Nkosi, ubukho bakho phakathi kwale ndawo. Sinqwenela, Thixo, ukuwuva umoya wakho ingcwele, ngoba, Thixo, kungekho nanye into esinokuyenza singayiyalezanga kuwe, Thixo wethu olungileyo. Sithi ke, Thixo, naxa kuzawumane, Nkosi, kunyuka izithethi kule ndawo, abantu abamaziyo uGift, Thixo wethu olungileyo, bazawuthi abazali, Thixo, nosapho bamane bechukumiseka zisithethi, Nkosi ethu elungileyo, kodwa, Nkosi, ngenxa yobukho bakho ze bemane besomelezela, Thixo wethu oyingcwele, ze kuthi ke, Nkosi, nomntu ozawuma kule ndawo athethe nosapho, Thixo, usondele kuyo umhlebele, Thixo wethu olungileyo, amazwi, Thixo, okupholisa olu sapho. Nkosi ethu enamandla amakhulu, sithi ke, Nkosi, mawukhokhelwe nguwe wonke lo mcimbi, ukuqala kwawo, Thixo, nokuyokufika ekugqibeleni. Thixo wethu namandla amakhulu, abantu abalapha, Thixo, basuka kwindawo ngendawo. Thixo wethu namandla, bambi, Thixo, bafika basuka kwiimvaba ngemvaba, kodwa sithi, Thixo, ngomoya wakho ingcwele badibanise, benze ntonye, bathethe ntonye, Thixo, ukuze bekusondele kubo.